Embaixadór Índia Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika no ofisialmente estabelese ona embaixada iha Timor-Leste. Tersa ne'e, Embaixadór Índia iha Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú hala'o nia misaun diplomátika nian iha Timor-Leste, no ofisialmente estabelese embaixada iha Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas hateten, ezisténsia Embaixada Índia iha Timor-Leste ne'e bele hametin liután relasaun bilaterál, no mós reforsa lasu kooperasaun entre país rua. Iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, ofisialmente ita-nia Prezidente da Repúblika simu kredensiál husi Embaixadór Índia nian mai Timor-Leste, Madan Kumar, ne'ebé ke ofisialmente reprezenta ona xefe da misaun diplomátika Índia nian mai Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan kumprimentu ba promesa ne'ebé ke hato'o husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Índia nian. I ho ida-ne'e garantia di'ak liután ba ita-nia kooperasaun bilaterál, reforsa laços de cooperação entre país rua ne'e, Timor-Leste ho Índia. Ita hatene katak Índia país ida potensiál tebetebes ba teknolojia, ba medisina, ba farmaséutika, ba inovasaun, ba agrikultura, ba buat barbarak, tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin importante tebes ho abertura ofisiál Embaixada Índia iha Timor-Leste ne'e fó tan konfiansa, garantia ba ita-nia kooperasaun, parseria estratéjika entre Timor-Leste ho Índia. Ida-ne'e maka ohin loraik ne'e, Embaixadór Índia hato'o ona kredensiál, ita-nia Prezidente simu ona, espera katak ba oin, Prezidente mós promete atu fó apoiu másimu ba Embaixadór Índia nia servisu iha Timor-Leste, atu bele dudu, hato'o mós rezultadu konkretu ba ninia misaun iha Timor-Leste ne'e. Atuál Embaixadór Índia iha Timor-Leste, nu'udar diplomata karreira ida ne'ebé hahú servisu estranjeiru Índia nian iha tinan 1990. No molok hetan nomeasaun hanesan Embaixadór Índia nian mai Timor-Leste, hala'o servisu nu'udar konsuladu ba asuntu polítika, komérsiu Índia nian iha Atlanta. Agostinho da Costa, GMN.